Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, tutuha masyarakat, hadirin hadirat jamaah peringatan Maulidir Rasul yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah, selalu dalam cucuran rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Bersyukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan Allah berkumpul di masjid yang sangat agung lagi mulia ini, Masjid Keramat, Masjid Nang Tuha. Amun disambat Masjid Keramat tuh biasanya jarang hanyar, pasti masjid bahari biasanya. Nah di sini kita masya Allah kampungnya aja disebut Kampung Keramat karena di sini banyak jejak langkah para aulia. Di sini di Banu Wahalat bujur haja anda kan nyata dalam, tapi di sini banyak jejak langkah wali-wali, masya Allah. Nah alhamdulillah ditakdirkan Allah kita berkumpulan malam hari ini untuk bersama-sama mengenang kembali sejarah yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa imami kulli mawjud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyaringi bang mic nih, kurang nyaring. Harapan kita tatkala mengadakan peringatan maulid pada malam hari ini, mudah-mudahan apa yang dikatakan ulama terdahulu seperti Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, ma min baitin, kata beliau, tidak ada daripada satu rumah, au masjidin, atau masjid dan sejenisnya, au mahallatin, atau tempat biasa seperti pondok, majelis, sekolahan, madrasah, kantor, pasar dan lain-lain, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa, melainkan haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata, melainkan malaikat kumpul di mana di tempat dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa malaikat berkumpulan? Ini yang kita harap. Wa shallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan, malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Salawat malaikat bermakna al-istighfaru lahum, malaikat memintakan ampun bagi yang memiliki itu tempat. Kalau maulidnya diadakan di rumah, nang ampun rumah sarumahan dapat ampunan, dipintakan ampun oleh malaikat. Maulidnya di masjid, nang ampun masjid, dipintakan ampun sabarataan oleh malaikat. Nah siapa ampunnya masjid nih? Ampun siapa masjid nih? Pun kaum nyaman sorangan. Ampun orang banyak. Siapa na umpat andil dalam pembangunan ini masjid dan meneruskan memakmurkan ini masjid, ini termasuk ampunnya masjid. Maka tatkala di sini dibacakan maulid, maka nang ikut andil itu tadi dipintakan ampun oleh malaikat. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan,
dan Allah Ta'ala meratakan rahmat dan keridhaannya kepada mereka-mereka yang terkait di dalam acara maulid tersebut. Nah inilah yang kita harapkan, mudahan artinya maulid yang kita gawi malam hari ini mendapatkan apa yang dikatakan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti tadi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah, tatkala hati seorang muslim mengungkapkan rasa gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, ini menjadi wasilah, ini menjadi perantaraan, ini menjadi bekal kepada si pemiliknya untuk mendapatkan kehidupan bahagia dunia sampai akhirat. Tatkala dalam hati kita ada rasa himung, arai, gembira dengan lahirnya Rasulullah, maka ini menjadi salah satu tiket, salah satu perantara jembatan supaya kita kawa dapat bahagia dunia sampai akhirat. Kan kita ini pasti hendak bahagia dunia sampai akhirat. Adalah nambah cita-cita hendak melarat hidup. Kada pasti hendak bahagia berataan. Dan hendak melarat hidup. Kau hendak aja orang miskin. Parlau aku aja saya kau miskin. Pasti ada jawabannya kada hendak. Nah kalau hendak bahagia dunia sampai akhirat, ada kuncinya. Ada kunci rahasianya supaya kita kawa bahagia dunia sampai akhirat. Maka malam hari ini ulun akan membahaskan seputar itu. Dan berkaitan dengan maulid itu ada beberapa buting. Nah, di sini mengenai kunci kebahagiaan ini dikatakan oleh seorang wali besar. Seorang wali yang dimiliki oleh negara kita Indonesia. Indonesia ini Masya Allah negara yang banyak memiliki wali-wali, bahkan pangkat walinya kada tanggung-tanggung. Indonesia banyak memiliki wali yang pangkatnya kutub di hadapan Allah, kada tanggung-tanggung Indonesia ini. Nah di Indonesia pernah hidup seorang wali kelahiran Hadramaut, tapi beliau hijrah ke Indonesia, berdakwah di Indonesia dan wafat pun di Indonesia. Beliau wafatnya kurang lebih tahun 1999. Beliau ialah Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas, Condet, Jakarta. Beliau ini hidup sejaman dengan Habib Soleh Tanggul, hidup sejaman dengan Habib Hussein Berani dan lain-lain kawan beliau. Banyak kawan. Nah beliau ini, sebelum kita meneruskan perkataan beliau, terlebih dulu kita mengkaji bagaimana sosok yang mengatakan ini, yang mengatakan kunci kebahagiaan dunia akhirat ini apa-apa. Karena dulu kita mengambil kata-kata sidin, kita kaji orangnya dulu. Karena kan kada yakin si Pak Pangguru nginto aja, kaji dulu sejarah orangnya kayak apa. Nah beliau Habib Umar bin Hud Al-Attas ini di dalam berdakwah beliau sangat ikhlas. Dan beliau memiliki ciri khasnya beliau dalam berdakwah, dalam berpakaian. Pakaian beliau sederhana. Beliau alimnya luar biasa, tapi tidak pernah memakai imamah. Beliau kada pernah pakai imamah. Jadi kopiahnya kopiah lonjong aja. Kopiah lonjong berwarna putih, berselendang di bahu, cukup. Itu pakaian beliau. Terserahlah masing-masing ulama memiliki arti tersendiri. Ada ulama yang mau pakai imamah, ada nang kada, itu masing-masing ada alasan dari mereka. Dan kita orang awam kada perlu juga mau ungkit-ungkit. Terserah hai guru tuh nak kayak apa keputungannya, jangan betilanjang ha acara mah. Betilanjang luput ngarannya. Naik ke masjid gue nak ada tuh luput ngarannya. Amunnya ulama wajar aja penampilannya, ayo ha tarusakan ya. Nah sidin ini banyak keramat-keramat beliau dicatat di dalam manakib-manakibnya. Di antaranya karamat sidin itu disebut bahwa Habib Umar bin Hud Al-Attas ini pernah satu hari didatangi oleh tamu 2 buah motor bis. Anggap aja orangnya 60, 2 buah bis gonal. Sabarataan nang datang ini diberi minum oleh Habib Umar Al-Attas cukup dengan banyu sacirat. Sacirat di banyunya kada ada lagi ambil kapadu dada. Sacirat itu cukup untuk orang 60. Semuanya minum dia. Tapi sacirat cukup. Menurut akal kada mungkin. Banyu sacirat orang datang uyuh, ada harapan mayo. Mungkin kita datang di Baru, datang di Padang, datang di Kabun. Sacirat tuh setengah cirat seorang aja sorangan.
Itu mau orang lapah, ini orang datang ziarah nih, lapah, disuruh ngisidin banyu. Sacirat cukup untuk orang 2 buah motor bis. Ini karomat ngarannya. Ini karomat. Kada na iincaan gini bujuran karamatnya. Nah, bujuran kada incaan kada. Arti lah kok incaan. Incaan tuh palsu bahasa kita. Bukan karomat palsu, karomat bujuran gini. Banyu nang sedikit cukup untuk orang 60. Beberkat berarti banyunya. Itu karomat ngarannya. Nah, kalau kita nang kada wali ini ada pang dilajari dalam kitab. Lamun hendak ba'aruhan, misalnya pangantinan, maulitan, haulan, amun hendak makanan itu cukupan, ditiupakan ayat kursi ke dalam makanan itu. Boleh ditiup langsung pakai muntung atau ditiup di banyu, dipercikkan banyu tadi ke makanan-makanan yang akan disuguhkan kepada tamu-tamu. Itu insya Allah jar ulama cukup berataan berkat ayat kursi. Kalau orang tuha bahari bapi tua, orang tuha bahari mun hendak cukupan makanan itu gesan aruhan ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Nah, yakinakan jesirin hibak. Dia bila dengar hibak tuh yakinakan hibak terus. Itulah orang bahari. Orang bahari itu ilmunya terbatas, pian. Ilmu orang bahari itu terbatas. Terbatas, tapi keyakinannya kayak gunung. Bujur ilmu sehujung kuku, tapi keyakinan kayak gunung. Itu orang bahari. Memaknai Al-Quran bila tak dengar hibak maknanya. Jadi bila dilapayakan ke makanan ada hibak tadi, hibak tuh bang, ayo berataan. Ada orang bahari nyamannya leh. Orang bahari itu. Suah lebih dengar orang bahari operasi. Nah, zaman kai kita datu kita, suah lah operasi lah. Udah kita dengar operasi situ bahari. Kenapa maka kada terdengar ya? Alat operasinya ada. Zaman bahari kada ada orang bawa operasi. Kenapa? Orang bahari harat keyakinannya palungsur baranak itu harat. Keyakinan orang bahari itu pian. Bujur ilmu sahujung kuku tapi keyakinan kayak gunung. Amun arwah nini bahari membari orang palungsur baranak kayak ini bacaannya. La ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ampun arwah nini. Arwah nini itu bila bari orang palungsur beranak ada dana operasinya. Berataan normal beranaknya. Kayak itu aja bacaannya. Arwah nini bahari ijazahkan sidin ke ulun tapi ulun kada makai. Mapa juga makai lain jurusan. Seorang jurusan mengaji kitab mau lah makai nang kayak itu paninian wajar makai kayak itu sidin kada sekolah. Sidin berhujung keyakinannya mau seorang berkitab Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu kan tuntunan dalam kitab. Nah, mun seorang berkitab makai betul orang bahari bisa kada kana jalurnya lain. Nah, apalagi pian lain pada nini ulun ada nang ganjil lagi bacaan. Itu bubuhan kai nang tukang barinya. Cuma lain kai ulun, kai urang. Bacaannya kene. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiupakan sidin kada ada operasinya. Waras sangkaling bacaannya. Coba bukan pian pes sangkaling. Tata pembebalah para turang. Keyakinannya lah kada sama lah orang bahari. Nah, itu orang bahari pian kayak itu masya Allah lah luar biasa orang bahari. Jadi ulun orang bakisah bahari kami jurang zaman Belanda, zaman penjajahan. Kita kada ada bisnis senjata. Ulun percaya datu nini kita kada bersenjata seadanya tapi orang turun bepuku awak taguh bacaannya jaga pang karena warakul huwallahu ahad ujungnya tahan dipukul tahan dipahat. Ada lah makna kul huwallahu ahad kayak itu. Makna kul huwallahu ahad katakan wahai Muhammad Tuhan itu satu kan kayak itu. Katakan Jeremah Tuhan itu satu. Itu adalah lagunya tuh. Nah, kul huwallahu ahad kan maknanya kayak itu, kan nyambung, tapi asal ada huruf kayak huruf T-nya di ujung sambung aja tahan dipukul, tahan dipahat, turun
kada apa-apa. Belanda nimbak hadangi sidin. Maryam Belanda tawakan buhannya. Orang bahari kita wah ini wanila mahadang Maryam. Paling Maryam Belinda wani dihadangi. Maryam nang Belanda itu di mahadang. Orang bahari keyakinan lah, masya Allah orang bahari itu. Nah kayak itu terjadi orang tuha mau hendak hibak makanan tuh hendak cukupan ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Nah, itu bacaannya ada di juz 14 surah Ar-Ra'd mun kada salah. Surah Ar-Ra'd cari sampai 30 juz ada tuh tetamu tuh. Juz 14 rasanya anakannya. Insyaallah kada salah itu surah Ar-Ra'd, cuma ayatnya ulun kada ingat. Nah ini Habib Umar bin Hud Al-Attas, banyu sacirat cukup untuk orang 60. Ada lagi karomat sidin menobatkan ahli judi dengan karomat beliau. Ceritanya orang ini hobi nimbak buntut. Ngerti lah nimbak buntut? Arisan Hong Kong. Nang togel. Nah togel. Cuma si lalaki ini hari-hari nimbak buntut kada suah kana. Luput aja terus. Mau rupanya aku lijar supaya tarasai juga duit buntut datangi Habib aja dah. Habib ini kasyaf orangnya, pasti tahu berapa angka yang keluar malam ini. Ini dasar nusia kada belempu, nah ada nih. Nusia kada belempu nih ngaleh pian. Aja tahu di Habib dah tahu di tuan guru, tatap ditakuni nomor buntut. Jaka batakon mana orang gila ya ku kurang tambah. Sama pada gila ngarannya. Neng ini tuan guru ditakuni Habib pulang. Dasar kada belempu nusia. Artinya kada belembu itu ya kadep. Kada tahu urusan ranjah terus orang ini. Dasar datanginya Habib Umar nih. Assalamualaikum Bib. Waalaikumsalam. Apa kabar? Hendak curhat. Curhat apa aja Habib? Ulun ni bipem nimbak buntut kada suah kana. Tolong berikan nomor togel supaya ulun malam esok kena masang togelnya. Oh iya kah jar Habib. Ngarannya Habib ini sifatnya rahmatan lil alamin. Kada hendak menyakiti umat Nabi Muhammad, tetap santun menerimanya. Padahal kada belempu tak. Jaga aku nang kayak itu tahu pulang. Saya kancingi lawang. Ini minta maaf lah orang Kalwani mahnu tasilahu, mahnu baulun, mahnu bako. Maklumi aja. Jadi bukan ulun berarti kada menghormati nan Tuhan, cuma dasar ilah tasilahu. Mahnu baulun, mahnu bako. Itu tuh bangdahnya kemahiran. Kemahiran lain bukan pian sini ulun betatarusan. Mun kami di sana aku tuh bang rancang. Makin di tambilahan kau juga tambilahan. Jangan dikira tambilahan tuh Sumatera, andakannya di Sumatera, orangnya kalua juga berteen. Ngapai pahaberen? Enjah jangan pak kau aja, berita nama. Tang mana kau aja. Betamuan tuh kayak orang dapat kalah. Orang kalua besar kayak itu suara nyari. Kemana tulak aja? Modelnya kayak dapat kalah. Aku udah kesana aja. Apa aja? Modelnya dapat kalah bang. Ada kayak bukan rantau ini masih santun lagi hendak kemana pian kan masih kayak itu udah keluar udah kemana udah bakal lagi bang. Nah harap dimaklumi gitu nah bukan berarti artinya kada hormat cuma tasilahu ilat ngalih hitane dasar bisa tasilahu gitu nah sama kita berbahasa Indonesia tuh satu tomat layau ke bahasa Banjar pulangnya tasilahu tadi bang mahir bahasa Banjar dipakai berbahasa Indonesia satu mat je bujur tasilahu tak. Baya betamuan orang Jawa pina musteha bepandiran. Mas dari mana mas? Ya saya dari Garut mas. Oh Garut itu Jawa Barat ya mas? Iya. Kok mas tahu? Iya saya sekolah kok dulu. Nah, saya tahu kalau Garut itu di provinsi Jawa Barat. Ya salam kenal ya mas ya. Salam kenal. Saya dari Banu Halat. Nah, salam kenal ya mas ya. Iya. Orang Jawa tadi. Nanti mas ya kalau ketemu saya di jalan dimanapun rawa-rawa ya. Bingung orang Jawa biar. Apa aja orang Jawa gini? Rawa-rawa itu tempat kerbau berenang itu ya mas orang Jawa. Mana orang Jawa mengerti rawa-rawa? Ya itu panggitan dah bila bepandir bahasa Indonesia satu mat jebujur layau. Ya kayak itu bang dah. Oh rawa-rawa itu mas bahasa Indonesianya disapa. Oh gitu ya mas. Saya kira tempat kerbau berenang itu. Iya mas nanti kalau ketemu di jalan ya nanti disapa ditegur ya. Iya mas ya. Baya betamuan di jalan. Kok mas ada lagi di sini? Oh jaran Jawa. Oh cepat sekali datang aja ke sini. Iya mas saya ini kan hafal jalan di sini banyak jalan di sini banyak. Saya hafal jalan Mahantas mas. Mana orang Jawa ngerti Mahantas? Mahantas itu bahasa kita. Ngaleha.
Mahantas jadi mesti mahantas nganga orang Jawa dengar mahantas. Mahantas itu kan jalan pintas kan kayak itu. Cuma ya kadang tahu lagi bahasa Indonesianya lo minik kayak Pak mahantas jarah. Keluar aslinya tuh. Ada kalau dibuang dasar asli orang Banjar lu ada layau atau silaho. Nah sama orang keluar tadi Mbah Nu Bu Ulun kena layau tak aku tuh pulang pandir. Jadi harap maklum aja. Nah jadi si lalaki ini datang kalau ada Habib tadi. Lalu si lalaki ini diberi nomor oleh Habib 4 angka langsung 4 angkanya. Ini mun kan abu kukut nih duitnya banyak 4 angka langsung ini angkanya kan Habib memberi. Wah terima kasih Bib sudah diberi angkanya. Ingat ya Habib bilanya kena malam ini duitnya ndak boleh dibelanjakan langsung. Oh kenapa Bib? Kesini dulu ndak boleh dibelanjakan 1 rupiah pun kamu ndak boleh belanja. Bawa uangnya semuanya ke sini. Oh siap Bib, yang penting kena. Itulah kalau Mbak Buntut kan babaya maghrib pengumuman. Ya biasanya bah maghrib pengumuman buntut tak. Biasanya wah ini kan di HP pengumumannya di HP. Itu biasanya bila ibah maghrib sibuk udah bertiga berempat HP jadi hadangi itu patut dicurigai. Tapi muha-muha tertentu juga bang, muha-muha pembuntutan juga tah. Kadang pembuntutan tak wajar dicurigai. Nah pengumuman keluar 4 angkanya. Misalnya 8679 angkanya misalnya kan. Wah hebat angka Habib nih. Wah menang saya malam ini. Singkat cerita dapat duit 1 kantong kresek. Banyak 50 ribuan sekantongan. Wah berjalan gini lain inggangannya. Duit banyak lah ya Pak. Duit banyak pian data. Ingat Papa dah Habib tadi bila kana bawa duitnya kepada Habib. Langsung aja bawa ke rumah Habib. Assalamualaikum Bib. Nih kena malam hari ini. Iya Jasiden. Sini uangnya semuanya. Dibukakannya duit tadi khadam Jasiden. Ambilkan baskom. Oh bingung apa hubungannya duit lawan baskom? Jaka duit lawan tas nyambung. Hendak dibuat ke tas ngarannya kan. Ini duit lawan iimbiran. Baskom tuh iimbiran lah oleh ngarannya lah. Iimbiran lah di sini orang nyambat. Baskom aja lah. Iimbiran kami nyambat. Nyalain ya bahasa kalwalan bahasa Banjar nih tak lain sedikit. Nang gesan mandi itu napa buhan pian nyambat enggak? Hah, gayung. Nah, wadah kami di Kalwa calong. Wadah kami di Kalwa calong maunya mana calong kota deja. Bila calong tuh berarti gayung gesan mandi calong. Namun kita calong mata mencalong ngarannya. Bahasa Kalwa calong tuh ya gayung gesan nimba nih calong ngarannya. Amun cumong lain lagi. Cumong tuh ya nang apa ngarannya wadah sabun weng. Bisa ulah orang basuhan tuh cumong kami nyambat. Ngaleh orang Kalwa ngarannya. Banyak isi bahasa. Hujan lebat apa bahasanya sini? Lebat je leh. Bahasa Kalwa ada manayuto. Nah, ngaleh deh tahu lah pian. Bila hujan lebat manayuto arinya aja. Tuh berarti lebat bener hujannya. Nah, tahu ada pian bahasa Kalwa manayuto. Jadi kawadi ulah status kena bila hari hujan lebat manayuto. Apa aja kawan manayuto? Hujan lebat. Mana dapat ijazahnya? Guru Yanor ijazah itu. Ajas tukum. Ungulan juga dia. Itu bahasa kami kayak itu dah. Nah, kembali ke kisah tadi. Lalu Habib tadi diambilkan khaddam baskom. Masukkan kata beliau uangnya ke dalam baskom. Dibuatnya berataan. Duit tuh dikacak oleh Habib. Terus dikacak beliau. Sambil sidin mengacak, duit itu berubah jadi darah. Seret keluaran darah. Kacaki sidin lagi seret jadi darah. Sampai duit 1 kantong kresek semuanya berubah jadi darah segar. Ya Habib, kenapa duitnya berubah jadi darah? Inilah kata beliau hakikat uang judi. Hakikat uang judi itu makan ampun orang. Orang nang kalah seorang menaguk. Sakit hatinya orang lain seorang nang menaguk. Hakikat duit judi nang diharamkan Allah sama dengan darah. Darah itu najis masuk ke dalam muntung, masuk ke dalam parut, hukumnya haram. Itulah hakikat duit judi. Mulai hari itu lelaki tadi menangis garung-garung hadapan Habib sampai minta pimpin bertobat. Akhirnya inya bertobat, kada lagi main judi, kada lagi main togel, sampai inya meninggal dunia kada suah lagi main togel. Nah, kita garis bawahi karomat sidin
mau ubah duit judi jadi darah. Bukan tangan sembarangan deh kalau mau ubah duit jadi darah. Mun ulun ngacak paling lunyak. Yalah, duit judi kah, duit berjualan kah ulun kacak sama. Pada lunyak wara linak duitnya. Lunyak ngerti lah, lunyak lah. Nah dikacak-kacak nih lunyak nah ngarannya nah lunyak. Nah lunyak ngarannya. Ramok, nah ramok. Nah paling itu lunyak nah. Amun sidin mangacak jadi darah. Itu karomat ngarannya.